Dulu kan tidak dulu baru main bola. Tidak soal. Ada sih ada. Kalau kita siap-siap itu kita mau dibentuk siapa gitu kalau dengan itu dia kayak bisa tiga sekali ketulang itu mau pengajar dulu. Kalau kita kan bisa di sini iya. Udah maka Muryadi Tuhata, dorong serta mulai beranggota, dan bagi baju ini puji-pujian, sekolah minggu.
Tapukama parmenggota, marid de mahita. Haleluya, hari Minggu, hari nadu mengani, moloi balau martumu, dohot dongan Kristeni, hari nasumurugi, Lasti rohati doi, maradia dotonimu, ina jupang minggui, nasar sakti rohani. Ulonong pondo isi, tubagasan rohani, Yesus Kristus Tuhani. Marhite-hite goar ni debata ama, dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goar ni to di perbadia, na tumapalangit dohok tanon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuhita ho alejolma, manangahan na dinggan jala manangahan na niluluan ni Jehovah siyakko, ima na mangulahon uhum sabing, dohok holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho haserepon, maradopon debatam. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banwa gijang. Sa ilehom matuhami roha na tugu, na badia, pikiran na dinggan, doho roha na ringgas pasauton ulaw na dinggan. Sa ilehod dami tuhami, asasonang hami mangulu di bagasan na pangudimi. Say masigat tung tuhatam mahami, maradopo sa luhut muso nami. Say ramoti jala pargugoy mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari di mahita. Hallelujah.
Tatangi homa pati ni debata, pati parjolo satu pati pasapuluhon. Pati parjolo, ahu do jahuba debatam ninna debatatta, dang jadi maraku ahu bahenomu debatam. Pati paduahon, dang jadi ganaummu jala dang jadi sumanommu, manangahan na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon, rodi na di Bagasanaik na di Tornitano, yanggo tunggabe si sobaon manang sioloan. Pati patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna, ai honau humna dosugut akkana marsineang di goarna. Pati paupaton, ingot tamuma pabadiahon ari minggui, dinau nomarima ulahamu nasa siulaumu, alayanggo ari papituhoni, ari paradianan ni jahuba debatam doi. Dang jadi homangula yanggo dinasadari manang anakmu pe manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahammu, rodi isi ni huta ni halap pe na mengibati hutam. Hai di nono mari do di toppa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasaisina, dungi maradia do ibana diari papituhoni. Di bahenido bahena di pasu-pasu di bata jahuba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Pati palimahon, ikon pasangopom mudona torasmu, asa mertua ho jala lileng mangulu di tano nanilehon ni jahuba debatam di ho. Pati paunopon unak ko mamunu, pati papituhon unak ko mangalakup, pati pawaluhon unak ko manakko, pati pasiahon unak ko olo makatidakon hata nasututu maralohod donga jolma. Pati pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham banga si dongamu, dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Behado padot ni debata taringot tupatin asa pului oddo, ahu de jahoba debatam ninna debatatta, pargogo na suhatu dosan jala parimas, siluluhod dosa ni amama tu pinoparna, rodi suduk patuluhon, rodi suduk paupaton, pinopar ni akka nasogoro hadiau. Alaya sido rohaku di akka nama ribu-ribu, akka nama ni roha hadiau, naso mengalau si patikki. Atong ramatang yang mahita manggido gugu siya namat debata. Ale Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon na hupar tu patik ini. Amin. Mari de mahita. Kasih
tatopoti madosatta martangiang mahita. Ali amanami jala debatanami na di Banua Gijang paragugo na suhatu dosan. Pardengga basa doho jala rodi saliling-liling na do asiniroham. Say mapamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang beingot akka dosa nami. Ay jok do hami mardosa marado poko. Jala jok do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalasyon nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalasyon nami. Unang alang roha asini roham, say urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuan nami. Palua hami, jala sesa dosa nami. Halani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasasani dosatta. Adong do dihita syutu ni malim na songoni. Nahudul siya mo ni habangsa di hatongamo di Banua Gijang. Di bahay ni tarbahay di bana do panguluhon ro di ujung na akan sadok na ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu di bana totong asa ditangyakon na sida. Hasa nga po ma di debata na di Gijang. Amen. Marid di mahita. Hata ni debata trupu epistel di mingguta sedarion ima dienet sian Matius onom mamuka sene sia 1 ayat 10 tolu tajahama masika sorin. Songonomma tangyang muna. Ale amanami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo. Leho madihami sedarion hanguluan siapare. Sesama dosa nami, songon panesan nami, di dosa ni akan namadongan. Unang hami togiho tu pangujunan, palua mahami sian na jahat, ay hodo na punaharajaon, dohot hagugon, doho asangapon rodi saliling-liling na. Amen. Ido sahakna. Martua do akan natumangihon hata ni debata, jalanop piopsa. Amin. Marid di mahita. Osdorohaku di
dotok tentangi aku tulamu apa tahu lobi pos doro hati sai patulus sonai boa nona autusi Uhilalaganu mari paniop nanayon Sai tong di pasari-sari Naing bari arohako Naing lamtu tinggil naing Pinggo parto dioki Lau mamban lomonai Taha tidakon mahapor siautai, songon na hinatidakon ni dongata sa hapor siaon di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo nasuha tudosan, nato mapalangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, iman na tunubuhon si Maria, nagabe-gabeya siya todi parbadia, adorang soha bubuhan. Ido tuhatta nato maun na bernit di pangumuman ni selatus. Namate terpajal lo ibana di hawa penar silang. Na tuat tuban waturu dung ditanom. Na mulak mangulu di hari patuluhon. Na manai tu surgo lau hudul tu siamun di bata Jehovah. Amanai par gogo naso hatu dosani. Di sima ibana pai mamulak sogo tu tanaon. Manguhumi halana mangulu doho namate. Au porsea ditodi parbadia, jalarong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, doh di hasasan di dosa, doh di hatai namadok, mulak mangulu sogo daging halak nang mate, doh di anguluan nasora suda. Amin. Tabigima ede puji-pujian sian kor ina serapim laus diudutian non sian paduan suara kantate.
tabagema titing namasa di huriata. Titing huria manang warta jemaat Minggu Ponopon Dung Trinitatis tanggal 27 Juli 2025. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, Parhalada mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian Minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan yang dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, Pangido hamuma, sai na lehonon na do tuhamu. Lului hamuma, sai na jupang do hamu. Tuktuki hamuma, sai na kapon na do di hamu. Mintalah, maka akan diberikan kepadamu. Carilah, maka kamu akan mendapat. Ketoklah, maka pintu akan dibukakan bagimu. Matius 7 ayat 7. Nama ragam, naparjolo. Situa mamongoti obas besiun. Songon naung dititikot di minggu nasalpu, di nanaing mamongoti obas pensium ma amang situa pe silaba, amang situa pe manulang, di minggu sadarion papungutupak apresiasi dohita marhite amplop si pamasuhota tu kantong 2B. Songotada ni hamalauteo ni rohata tu debata di pakobasun nasida nasailaon di huriata. Tupak tu dana sosial huria nasomal tapatupa masoho majolo. Udutusi di hari Minggu tanggal 3 Agustus 2025 naroon di parmingguan pukul siap putulu wib papor hatoma nasida mamongoti obas pesiun jaradung sipul parmingguan patupama partamueon maringanan di ruang aula rapak dohot tolu hala situa nang parjolo di paborhat mamangoti obas pensiun. 2 seksi remaja. Pada minggu hari ini pukul 15 WIB akan dilaksanakan ibadah dengan bahasa Batak. Untuk itu dihimbau kepada orang tua yang memiliki anak usia remaja agar mendampingi anaknya dalam mengikuti ibadah tersebut. Tolu Dewan Marturia, ibadah keluarga muda. Melalui Dewan Marturia, gereja akan melaksanakan ibadah keluarga muda atau 0 sampai 10 tahun usia pernikahan pada hari Sabtu tanggal 9 Agustus 2025 pukul 19 WIB bertempat di Ruang Matius. 4. Panitia Tahun Transformasi dan Pesta Gotilon HKBP Cijantung 2025. Pada hari Sabtu tanggal 19 Juli 2025 yang lampau, pada saat pelaksanaan acara pemilih gathering telah dilaksanakan peluncuran atau launching janji iman. Kartu janji iman untuk setiap keluarga jemaat telah didistribusikan melalui Parhalada Week. Terkait hal tersebut, setelah warta ini, panitia akan menyampaikan sosialisasi. 5. Seksi pendidikan. Sebagaimana telah diwartakan pada minggu yang lampau, pada hari ini pukul 11.30 WIB, bertempat di gereja akan dilaksanakan pemberian apresiasi kepada siswa berprestasi yang diawali dengan ibadah. Nama-nama siswa yang telah menyerahkan berkas dapat dilihat pada lembar warta. 6. Apresiasi ruas nama rumur 70 tahun Tugijang. Hobartu program Pakobasun di Huriata di hari Minggu tanggal 3 Agustus 2025 naroon di Parmungguon pukul 7.30 WIB. Patupan Huriata do pasahat ulos hatuaon tu ruas nama rumur 70 tahun Tugijang. Ima nama rulang tahun sahat rodi tanggal 3 Agustus. Aka Oma Guarnasida Boima tabereng di lembaran warta nadong di hitabe. Titing tabahan. Pertangan wek di wek 10 kali sari 2 di bagasni keluarga situa M Sinurat Inang Boru Pangaribuan. Alamat Jalan Kresek Indah, Gang Haji Nelly, nomor 123A, RT 02 RW 03 Kalisari. Songonima titing namasa di tonggo-tonggo huriata di bagasan nasa minggon. Aka titing na asing boy mata jaha di lembaran titing na adong di hitabe.
Sai di pasu-pasu di bata mahita di sudi pargulmiton ni ngeluta. Horas. Tabigima panorangion sian panitia transformasi. Shalom. Oras madihita. Nau parsangapi hami amang inang pandita ni huriata, amang inang parhalado, hakai pes jatung, damang dainang salupna ruas ni hakai pes jatung, song-songoni anakun nami naposo bulung ni huriata. Amang inang jongcok kami di son, patorus sontona naking nadong di bagasat titing tak menguduti nauk taulahon di family gathering di minggu na lewat ima naung di launching janji iman pakobasion si patu pauta di huriata tuakari na mangihut parola paingot terdohami amanginang ia janji imani tapatupa ima makobasi papiton pelayanan, molo taida nuaing, molo dia kapar punguan, molo sipatan yang marpungu, adok tabanasing dang adong binganata. Lautu lantai 2, lautu lantai 3, pidda tu saping, pidda muse sapi kabirang, dang adong. Terakhir sipata lau matu julu-juluan. Adilapuan mahita makatainin na kan. Ala dang adong biruangata. Api itu siya manginang, isak kami panitia do molodos rohata jala di patulus tu hatta ia tahun naro dak tahun naro mulu marnatal hita ngadong be bangunan di selasar siamun doh selasar siap bira adong bangunan jadi dong nataba ruang hatta sepanjang garijata sian jabuni amang inang padita satu julu, siamun do habirang. Alani amanginang, tapatu pamajanji iman. Ia godangi hepeng na perlu tu pembangunan ini 3,45 miliar. Muludo surhat tamanginang 1.600, 1.500 sia puluh adong data di hami kakak di hita taba akan apa sebelum tanau karejo dak pola maoli molodos biro hatta. Jala martangiang mahita tutu hatta asa sakap ni huriatai boy lam dumenggan patotahon pelayanan ni huriata. Amanginang taunon apit di padomu do panitia renovasi doho panitia transformasi. Dan transportasi amanginang dah. Transformasi dohot pesta gotilon. Alani amanginang na pinadomui gabi ulau ni panitia gudakian nagudangan tanggung jawab na nagudangan. Ia panitia dang nagabi ujung tombak holan perpanjangan tangan do. Anggo ujung tombak sabutullah manginang ruas keluarga na adong diganup wek do. Jadi mulo tadoko penakingani akapapungu janji iman, sebetulnya janji imani siak kita do. Iapit dison di patupa huriata do adok sada bentuk sosialisasi na naik sejahon nami ima. Janji iman itu merupakan janji di hadapan Tuhan bahwa kita bukan saja memberi dari apa yang kita sudah miliki saat ini. Tapi kita juga digerakkan untuk memberikan apa yang mungkin kita miliki. Dan apa saja yang kamu minta dalam doa kamu akan menerimanya asal kamu percaya. Sebab bagi Allah tidak ada yang mustahil. Janji iman didasarkan pada iman seseorang untuk memberikan persembahan kepada Tuhan. Sesuai berkat yang diterimanya. Dalam membuat janji iman, seseorang diajak untuk menghitung berkat Tuhan dan menentukan persembahannya yang tepat.
Dihatau na manginang panitia marhite-hite sosialisasi sadarion akka amplop manang kartu na pinasaha ni amang inang situa di ganupwek tatangyak komay baru ta isi paling liling tapasaha non 5 minggu paupaton bulan walu daktor minggu naro pasaha tota alai tatangyak koma tapangidogogo siya tuhata tasurat tomma janjita mulai tanggal 10 sia Juli 2025 saha tu 10 sia Juli 2026 setahun amangina setahun nih jadi dina setahun nih boy dohita macicil boy sehali sudi boy par bulan boy par 2 bulan 3 bulan 4 bulan par 6 bulan jalabo do par pudi ima jaji natabain jadi hamu amanginang adong gon non format isian asing ni amplop dohot lembaran na pinasaha ni situai pasahaton ni situa di pertangyangan mingguon tuhita saluhuna ipatu papanitia pei asa diisi hita hamu amanginang jala dakolan keluarga hupangido hami dotong amanginang dia kaya na kota naung adong penghasilan rap tatugihon mangisi janji imani asa parsidoho nasida di pembangunan ni Huriata. Hadua bodo ramanginang dung 10 tahun naruan non nak piotik tabain bodo rata dokon na julu 10 tahun na lewat doh doa membangun gerejaon alai holan sa sak simin bodo rata dokon ni lapatan na dang gabe manganggarhon alai patuduhon parsidoho totado di ulau ni Tuhan tak. Amanginang diformati di dongan nami multimedia adong ko format heboy dibuka dang adong ate. Dang adong. Nah, anon ile kami pe melalui situa wek masing-masing. Jadi amanginang ima hatorangas ya kami anggia ma disaluhna ulau ni panitia urupi hamuma asa mersakap nauli sakap nadenggan naing paturehon ulau pakubasion ni Huriata tuari namangihut sesuai janji na adong ima salinai pasatamiam hamu manginang muluboi tahun naro tahun hari Natal 2026 hari Natal 2026 ngadong be selasar kanan dan kiri dohot rooftop ni garijata ima pangiduan ipasu-pasu Tuhan mahita dipargugui jala las nirohama dihita mangulahon pelayanan di Huriata. Songo di mahatasya kami mola tegodang horas. Tapi kema ede puji-pujian sian paduan suara haleluya.
Sima tuhatta mariddehita laos tapasa mapeliata sadaa doho sadabi. Suli
batana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Horasma dihita saluhutna. Songoninang dia karuas ni huria na di bagasan parsahiton. Tongor dirawat di Jabu doho di rumah sakit. Tabe masya kami siap bagas joroon ipasu-pasu tuhatta mahamu saluhutna. Noaeng jalo hamu mahatani debata di mingguta sadarion. Ima natar surat di buku sada Musa bidu 10 walu. Mamukasian ayat 22, rodi ayat 30. Songono madidok disi. Dungi manir pang masyanina 2 bawai mardalan dopak Sodom. Alai jongjong dope yang gosi Abraham do di jolo ni Jehovah. Dungi di pajono si Abraham jalanin nama. Tung ripas sonomu mana tigo rap doho parjahat. Ate tung adong 50 halak akan tigor di bagasan hutai. Tung ripas sonomu mai dang olamu hutai dang olanammu hutai ala na 50 na tigori aka na di bagasani. Dao mai siako mangulaho si songoni mabuno na tigor rap doho parjahat. Tung sobokon parjaha mana tigori palias may siyako. Tung naso uhum ma bahenon ni siuhumi liya portibion jadi nina Jehovah ma. Molo tung jupangau di bagasan huta Sodom 50 halak akan natigor. Saima olanaku nasa laut nasaluati ala nasida. Dunginin nasi Abraham ma mangalusi. Sobakku ali Tuhan. Nunga sapalahum ahu mamukka makatai dohoto. Ate pe orbuk jala sirabunau. Uatung moru 50 halak. Sian na 50 akan napitori. Tung ripas sonomu maluhut hutai ala ni limai jadi ni nama dang ripasonoku molo tung jupang audisi 45 dungi diulai Abraham muse dope madok tu ibana ni nama wa tung 40 jupang disi jadi ninda Jehovah mah dang hahuau kuna sida ala ni na 40 dungi ni nasi Abraham mah wow nang tung tarima soale Tuhan ala hudak dati madok ati tung jupang disi 30 jadi ninna Jehovah ma dang hahuau kuna sida molo tung jupang au 30 disi dungi ninna si Abraham ma ida ma nunga sapalahu mau mamukka madok tutu haki ua tung jupang disi 20 jadi ninna Jehovah ma dang ripas sonoku ala nina 20 jadi nina si Abraham ma unang tung tarima soale tu haki ala nama dok au dope holas sahalion ate tung jupang disi 10 jadi nina Jehovah ma dang ripas sonoku nasida ala nina 10 jadi dungsun Jehovah makatai doho si Abraham laho ma ibana mula madoho si Abraham tu ingananna ido sahana damang dainang huria nahina holongan di bagasan Kristus Yesus topi ni mingguta sadarion di bae madisi ahado tahe boy do rap tajaha tangiang mangido haluaon ima topi ni minggu tangiang mangido haluaon mangaraho kita manogihon sudehita asa talopi tangatai
mangido haluaon tu debata, dada holat tu dirita sadiri. Alay tuisedo. Tuisedo amanginang pangido tahaluaon. Asa malua, sude na dilia portibion, naeng jongjong hita saunari, manang mulai di minggu sadarion, tu mangiakon, portibi na dunggok dosaon. Asa talopi tangatai, mangido haluaon, anggia tung marpamuati rohani debata. Bida bangsot taon, naong marlau dosa. Bida humaliangta, naong marlau dosa. Radedo hamu disi amanginang? Mulyate mamolo, radedo hita disi. Karena apa? Karena memang ini tanggung jawab gereja. Ini adalah panggilan gereja. Gereja bukan hanya komunitas bernyanyi. Gereja bukan hanya komunitas beribadah. Tetapi ada tanggung jawab moral yang sedang kita pikul, yang harus kita lakukan menjadi pendoa syafaat untuk bangsa dan negara ini. Kita menjadi pendoa syafaat untuk dunia ini. Anggiat marhite tang yang muna, gabe disudati debatama uhumna. Ido na masa keteladanan na macay arga na pinatuduhon nisi, isero nakingat diturpuko na manginang si Abraham. Sa sitong na molo ditaringoti Sodom dan Gomora, doho si Abraham, bohado parnguluan ni si Abrahamon, saya pikir ini sudah sangat familiar bagi kita semua. Holani nuaing ahama pajowon, ahama nalao si ulahonota, mengingatkan kembali bahwa ada tanggung jawab yang harus kita lakukan di tengah-tengah dunia ini. Sude parhalado doho ruas menjadi agen restorasi ala naung marlau dosa portibion. Nunga go parporangan, say martabata bahajahaton, masa manuaing polarisasi sosial, krisis toleransi, krisis moral, krisis iman, ala naung lam torop marrohadiri di hasianganon. Hamu parrohadiri do hamu amanginang daong alusna marhite suku-suku noma. Molo martangiak kamu isi doi tangiak kok kamu. Molo holas sebatas dirimu na dope, sebatas keluarga na marrohadiri dope hamu disi. Parrohadiri do hamu amanginang. Ale mole tangiak kok kamu do na budari. Situa na marhobas sadaryo, padita na marhobas sadaryon. Bah, dang marrohadiri hamu isi. Naburju do hamu disi. Apalagi masaha muse tu presiden, saha mamuse tu portibio tangiang muna, ngastung saha bejamita sadaryon dihangoluhok kamu. Amen? Nga dihangoluhok kamu biamanginang? Dia doh. Amanginang tung luar biasa do tanggung jawab naikon si patupau tajala ikon radedo hitanaking mangukap rohata mangalopi tangata tumangiakon portibion asa disudati debata uhumna. Ido na sangat luar biasa na terjadi di pangiduan ni si Abraham. Amanginang marhite turpu jamiton idao tama disi songodia do sikap ni debata maradopon portibion maradopon halak nasitong. Ternyata Allah itu dikatakan dalam teks ini sebagai
panguhum natigor, hakim yang adil. Dia adalah hakim yang tidak tergesa-gesa akan keputusannya. Dia adalah hakim yang akan menghukum orang yang melakukan kejahatan. Tidak pernah kompromi dengan kejahatan. Tidak pernah kompromi dengan dosa. Maninga HP dosa diula jolma, dina buni, manang dina patar, pasti dipastikan akan terjadi penghukuman. Idona teida parjolosian pangalaho manang karakter daripada Allah itu sendiri. Dungi musea manginang taida mah. Ternyata sebagai hakim yang adil panguhum nasitong ibana, mana do ibana lahu manguhumi. Tidak tergesa-gesa. Dia sudah mendengar jeritan. Dia sudah melihat ketidakadilan. Dia sudah melihat krisis moral yang terjadi di kota Sodom dan Gomora. Di ayat 20 sada, ati tung tajaha turpuki, didok do disi, tuat mana au, laho marnida. Allah secara luar biasa turun tangan sendiri untuk melihat ahado sasitong nanamasa di tonga-tonga di bangsoi dan pitor adong keputusan na tergesa-gesa di bahen ibana. Jadi mana do ibana? Dungi muse karakter yang berikut yang kita lihat daripada Allah itu. Dia adalah Allah yang penuh pertimbangan. Dia adalah Allah yang menginginkan keselamatan juga. Saidi paima Tuhan idonian. Aidang ulomo rohana manguhum jolma sian mangasi jolma isa diri. Holong ni rohana do. Ubahen amanginang molotajaha di Hesekiel 22 ayat 30. Nung ngamar lau dosa huta Sodom dohok Gomora. Alai dilului bana dosa sitong na apala sada nian adong namar tangiang mangido haluaon. Hujaha madihi tadi dok songonon, aku mencari di tengah-tengah mereka seorang yang hendak memperbaiki tembok atau yang hendak berdiri di celah tembok itu di hadapanku demi negeri ini supaya jangan ku binasakan tetapi aku tidak mendapat seorang pun. Dangadong nanggusada. Jala si Abraham pedang pangisi ni luak Sodom Gomora ibana. Alaima karakter na luar biasa na somar roha diri ibana. Dia memiliki rasa solidaritas yang begitu luar biasa. Yang tidak hanya mementingkan dirinya sendiri. Ditiki ditopot debata ibana. Dipabotohot debata. Naing siap ponon ni debata ma Sodom dohok Gomora. Luar biasa do parsauran ni si Abraham dohok debata. Pola do di pabuahon sakap ni debata. Rahasia itu biasanya disampaikan kepada tuise do biasanya rahasia muna tuise do pasahat tamu amanginang. Molodung jonok do somalna hubungani. Kepada ado istilahnya besti do. Bestina koncona amse. Ya. CS na amse. Sudemei. Tusido biasanya pabotohon. Berarti ada hubungan yang dekat. Maka ketika kita mau mengetahui rahasia Allah, milikilah hubungan yang gabe CS, gabe besti, gabe sadok, gabe ali-ali nama Tuhani. Ido ubahen di pabotohon debata, taringot tu sakapna, siap ponon nama, Sodom dohot Gomora. Alaida ma amanginang haburjuon ni si Abraham. Naso marroha diri di pangidoi bana do. Ada komunikasi dua arah. Adong pangidoan na macay arga laho mangodihon
Sodom asa unang tung disiapot debata dido ibana ma tung ida ma ale Tuhan ati tung adong 3 halak didok sahutai ati tung adong 50 halak ya gabe siap ponommu maha halak nasi tongi doho halak parjahati. Ternyata Tuhan itu sangat baik. Dia mengatakan dang siap ponokwi molu adong 50 halak. Hape dipikiri si Abraham maharoa ngatung ditada ibana takas debata. Ubah di do ibana muse sadia do jumlah berikutnya. 45. Kemudian adang buladang si tongotong do haro ragu si Abrahamon. Adong jol mana si tong disi. Maka dia meminta kembali berapa orang. Sampai pada akhirnya diminta 10. Ati itu ngadong 10 halak ahamadido debata. Dang ripas sonok kuna sidena. Bah, ape portibio namang inang portibio noaing dang ripas sono ni debata be. Alana dengan jumlah ini sedir nakingan ngitong perhalado noaingon. Yakin dohamu dang ripas sono ni debata be portibion? Parjolo sada do dilului debata. Aku tidak menemukan seorang pun. Kemudian Abraham meminta 50, 45, 30 saha tuna 10 pena dang ripas sono ni debata. Maka saya juga yakin bahwa dunia ini dang ripas sono ni debata ala ni hamu. Naung mangalopi tanganna tumangyakan portibion. Amin. Dunia ini membutuhkan kehadiran orang-orang benar seperti Abraham. Bahkan juga Yesus itu sendiri oleh karena satu orang dunia diselamatkan. Abraham juga hadir lau mangodihon Sodom dohok Gomorang nangpe pada akhirnya hanya Lot dan anaknya yang diselamatkan. Diripas sodona sida karena memang tidak ditemukan alai yang guau nungayakib be dang ripas sono ni debata portibion sudah ditemukan di HKBP Cijantung orang yang berdoa dan orang yang sudah bertransformasi meninggalkan kehidupan lama menjalani kehidupan baru dang jupang be songon namasa di tonga-tonga ni huta Sodom dohok Gumoron. Ado sa sitong na namasa di huta Sodom dohok Gumorangon. Amang ginang molotajaha di Ezekiel 10 aya 40 sahat tu 50 songonom madidok disi. Ida ma odo hajahaton di Sodom anggimi. Roha hagi jangon kecongkakan pargado buson dohot HP demon makanan yang berlimpah kesenangan hidup ada tetapi tidak memperhatikan orang-orang miskin. Ima di ibana dohok di akaboruna yang gotangan nina dangol dohok na pangarir dang di pargogoi nasida. Lem juga taherohana sida jala diulahod do akka bias-bias di joloku jadi huredopon nasida di si huida. Ido pangalahon nasida tung ngamar laut dosa be tunggabe sigi jang roha tunggabe si takkang marroha. Amanginang Sodom bukan hanya sebuah kota di situasi kontemporer sekarang. Tetapi perilaku-perilaku itu juga mungkin hadir di tengah-tengah lingkungan kita sehari-hari. Di tengah-tengah bangsa dan negara ini. Alai dak kitai. Apalagi ngadong family gathering bertransformasi. Manadiko naka pangalaho na jahat. Mangiahi aka pangalaho hay baruhon. Laho gabe halak na somarroha diri. Tetapi selalu memikirkan apa yang baik. Yang bisa dilakukan untuk orang-orang di sekitarnya. Jadi tong dodang sae holon namar tangyang ia tea manginang. Tetapi ketika kita melipat tangan kita, maka ada dua hal yang disampaikan.
Kita memperbarui hubungan kita dengan Tuhan, kita mendekatkan diri kepada Tuhan, kita mengakui kekuatan dan belas kasihan Tuhan, dan selanjutnya kita mau memperbaharui diri, membangun relasi yang baik dengan orang-orang di sekitar kita. Ido nguluni halak si pertangiang. Maka kita boleh hadir seperti Abraham ini. Dia adalah orang benar. Dia adalah orang yang taat. Bapak orang percaya. Ditangihod de batado tangiangna. Alani hita pe amanginang tusido pajowon di bagasan parnguluaton. Molodung tahala puti do laho marsaor di bagas joroon. Mamuji debata, martangiang tu debata. Disima nunga tapaturebe hubungan na macay denggan parsaora rap doho debata. Totuar gadoi dia dopan di debata. Tetapi keluar dari gereja ini, marilah menunjukkan bahwa kita adalah gereja yang bernyanyi, gereja yang berdoa, gereja yang beribadah melalui perilaku pangalaho, pabahenan, nasay pauli-ulihon parsaoran di parngolua si Ganopari. Amin. Disima idaon ni debata. Burjuni rohatai. Ubahen tangihon non di debatado. Tangiang niaka partigor molo dihaburjuhon. Jadi molo dihaburjuhon. Dang holon ala natangi si bana martangiang. Alay na dida debatado, pangalahonay, lam di pature, lam di pauli, di parngoluas si Ganupari, tu ganup akka humaliang na. Ido bahen na manginang molodung taulahoni, posmarohat tadang ripasonon ni debata portibion. Karena kita sudah mau hadir untuk mendoakan, untuk memikirkan, supaya orang lain juga menerima keselamatan itu. Potensi kehancuran sudah di depan mata Sodom. Tetapi ketika Abraham berdiri, berdoa kepada Tuhan, meminta kepada Tuhan, gabe marpamuati do rohani, debata. Molo tungadongin. Dan dunia ini juga yang sedang banyak gok aka parporangan, gok aka hatak kangon di tonga-tonga ni portibion. Maka marilah hadir sebagai orang-orang yang benar. Melakukan perilaku-perilaku yang baik. Maka percayalah kita akan melihat anugerah Allah memenuhi dakolan keluarga, dakolan hurion. Alay dohot do bangsonang negara dohot portibion. Asal ma dakolan marrohai diri hita di tangyang ta. Alay sudema hita tangyakon di bagasan nakatangyang ta. Amin martangyak kita. Muliate rohanami ali Tuhan. Didenggan di basam na totong patujolohon asini roha. Sian uhuman. Idopos ni rohanami. Marroha diri kami. Alayukap roha ng pikiran nami. Pargugoy, parbisuhi, marhite, todim, todi, porbadia. Asa totong, gabi, halak, partigor kami. Diak kapakatayon ng parulon nami. Manang di dia pehajong-jongan nami. Pasu-pasu sa luhu ruas ni Huriam. Diganup akar rumah tangga. Tupahi manasida dia kalas ni roha. Di hasadaw ni roha niya kaama rapdoho ina. Rapdoho akayanakon na nga kapoparan dasida. Gada akasilas ni roha. Molo si pata marsitaonon. Ala ni parsahiton. Ala ni perekonomian. Ala ni akka
parkarejuan. Alanya ka parianak konon. Posdorohan nami dakya di tadi koko. Parngoluan ni sadok ruas ni huriam. Alay naing ideom mototong parsitutuan na sida marsihohot. Asa gabi maluan na sida di tikina. Marlas ni roha. Hinorhon niya sida tolong ni roham. Atong pasu-pasu akay anak kon ni huriam. Mulai sa sikola minggu saha tunaposo bulung. To parohana sida marhiti aka pangajarion. Gabi akay anak kon na burju. Say tabayom mo kahapistaran habisuhon. Asa tung gabi kebanggaan niya kanatoras na sida. Kebanggaan di tonga-tonga ni huriam nang di bangsoroho negara namion. Tatap ruas ni huriam natongo ni komars marubat na sida di rumah sakit. Na pemulihan di bagas na sida. Margogo mana sida lau mangadopi akaparsi tauno ni. Jala lehonom mo mahay pason. Ali Tuhan, pasu-pasu aka rencana di tonga-tonga ni huriam. Asa tungboy mardala doho denggan hobar tulomo ni roham. Pasu-pasu bangso doho negara namion. Asa lam tuuli na kaparsauran. Asa marroha toleransi manian diganup aka inganan. Nang di tonga-tonga ni Portibion, say homa ali Tuhan. Na mamakke sa luhut aka naporsea, bahen ula-ulam. Mangido, manangyakon, tuado pamunasun badiyay. Atong dinamula ama nami na nami sa luhut ruas ni huriam siya bagas joroon. Ramoti manasida. Say jumolo rasi hami siya nasado-sado pangalasyon nami. Asa talup pami haboran ni pasu-pasum. Di bagasan Kristus jalo matangi ang namion. Amen. Taparade peliata, maridde mahita.
Tatangiak koma peliata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si leho-leho na denggan, doko nasau libasa na mauliutus. Hu pasahat tami masyan na nilehon mi tuhami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti,
asahu parsiak kami pelianon, patibulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok moleate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala diparsorham madamena tutod dimunabe. Pukul 4.02.